Э, қалайсың, бақпай досым? Таласқа тойға барасың ба? Э, мен саған айттым ғой, сапар. Бармайым дедім ғой. Таласты аузыңа далма. Неге Қазақстан арқылы өтеміз, сапар? Шымкентская полиция, предъявите документы. Бақпай, масқара болғанда просто өтіп кетіп біз. Өтіп кеттік дейді, Шымкентке жетіппіз ғой біз. Эй, мына досың көз қып-қыз ғой, қан талап тұр ғой. Жоқ аға, ол ондай емес аға. Ол ыстық көлдің жігіті ғой аға. Бірақ мынандай қымыз, мынандай қа жақын. Біз Шымкенттің түрмесінде отырмыз, сапар. Е, олжас, салам алейкум. Уалейкум ассалам. Как дела? Э, бұл Талас Демократиялық Республикасы. Да мне похуй, я отмороженный. Эй, мен сенен өткен мороженыймын. Бәрі менің адамдарым, бәрі менің тайпам. Э, бала, енің дұрайын жабыспай артыш. Э, бақпай, бойға жегіле. Осы мен үшінші рет бір бәлеге орнып тұрмын. Ема, братан, мынау тап таза мал ғой. Екеуміз екі жыл бойы жүрдік емес пе, Сапония? Сапония? Вот Олжаса. Есть претензии к твоему другу? Конечно, есть претензия. Этот черт меня чуть не убил. Э, өлмедің ғой, өлмей тұрсың ғой. Атам! Ат! Сапар! Эй, сапар, мина, то на еду не скромнее. Показывай, что у тебя там в животе. Кайда қарап тұрсың, а? Э, бақты бая, балаң тулба жат тұрмек отырып шықты ғой, қараш. Қазір де басым авторитет бар. Э, сен нағыз абюзердің өзі екенсің ғой, немене қайғарасың оған, е? Родной қырғызша 27 маусымнан барлық кинотеатрларда. Ой, амынсыз ба? Ой, еліп сәлем беріппін ғой, кіріңіз. Катя, анаң келді.